Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт равдыстой ног хуызы ӕвӕрд оперӕ «Къоста». Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Дыууӕ бонмӕ йӕм бакӕсынмӕ 1000 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбацыд. Оперӕйы автор у ирон композитор Плиты Христофор. Ныффыста йӕ Хетӕгкаты Къостайы 100 азы юбилеймӕ, 1905 азы. Дзӕуджыхъӕуы оперӕ ӕмӕ балеты театры сценӕйыл та фӕстаг хатт цыд 30 азы размӕ. Уыйас рӕстӕг рацыд, ӕмӕ та оперӕйы аритӕ ногӕй анӕрыдысты. Ног хуызы конд уацмысмӕ бафтыдтой кӕфтытӕ ӕмӕ Къостайы фыст рӕнхъытӕ. Музыкалон разамонӕг ын сси Гергиты Ларисӕ, йе вӕрӕг та Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Гӕлӕуты Анатолий. Оперӕйы солисттӕ сты Санкт-Петербурджы Мариинаг театры ӕмӕ Дыгурон драмон театры артисттӕ. Ацы спектаклы та хор, мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ нӕ уый дӕр афтӕ у, йӕ фыццаг нотӕ, йӕ фӕстаг нотӕмӕ сценӕйыл у хор. Стӕй сценӕ афтид нӕу, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц главная роль, зӕгъгӕ, уӕд уый адӕм сты главный герой оперы. Ма адӕм та чи сты? Хор хъазы уыцы рольтӕ, хор зары уыцы партитӕ.